E cumò spazi ae rubriche Gnovis dal Mont. Vierzìn chest apontament cun Gnovis dal Mont cun 5 agns dal Fogolâr Furlan di Malte, nassût uficialmentri intal 2017, ma screât ai 8 di Dicembar dal 2018, in concomitance cun La Valeta capitâl de culture europeane. Inte fin passade de setemane il Fogolâr al à ospitât la corâl polifoniche di Rude, cemût che nus sclarìs il president Stefano Destalis. A ducj, jo soi Stefano Destalis, president dal Fogolâr Furlan di Malta. Il coro polifonico di Ruda a Malta, une grande notizie. I soi une vore content e i cjapi cheste ocasion par mandâ un gran salût a ducj i furlans, a dut il Friûl e bon Nadâl, mandi! E alore sintìn un toc dal conciert tignût dentri de glesie di Saint-Julien. E tancj augûrs ancje al Fogolâr Furlan Nevada, Utah, Arizona, cun sede a Las Vegas, nassût in plene pandemie intal 2020. Al è fat prin di dut di emigrants zovins di prime gjenerazion, leâts a fuart al Friûl, dulà che la plui part dai socis e je nassude e cressude e dulà che a son ancjemò fameis e afiets. Ancje a Las Vegas si celebre la sagre di paîs cu la pescje di beneficence, che il so gjavât al è dreçât a une associazion che jude i fruts che a sofrissin la fam. E ancje par usgnot al è dut. Gnovis al torne doman di sere, simpri a 8 mancul 20. Buine serade a ducj e mandi.